Pag hindi plastic yung tagip, lupitin mo yan. Ito. Pag mga hindi plastic yung tagip guys, lupitin mo yan. Tapos dito mahirap to guys eh. Para hindi mapistong kinuha, ganyanin mo lang sa gilid. Para hindi masira yung tagip niya. Yan. Medyo mahirap siya pero satisfied naman guys. Yan o. Ganyan mo lang o. Yan. Unti-unti lang kasi umangat naman yan eh. Yan. Puputin natin yan guys. Yan, ganyan lang. Yun no. Tapos parang video sira, ayusin natin para hindi nila malaman na tinuha yung laman. Yan. Gano'n na. Para tayo ng pang-kimpit guys. Ay yung pang mahiwagang sungkit natin para makuha natin yung laman. Tapos nakawa ganyan guys. Oh. Kung matagal makuha. Yan, sa isang sungkit guys, 30 pesos. Kasi so, kita nyo naman yung laman, oh. 40 pesos isang sungkit. Grabe. Meron pa natirang 10 guys. Yun. 50 guys, 50. Nice one. May pang cobra na si Nonoy. Tutorial guys. Tapos pagbalik ng takip, ganyan lang. Ganyan lang. Yung maigi. Yun, no? Tsaka ibalik yung takip. Yan, parang walang nangyari. Yan, oh.